Mentari pagi, alhamdulillah. Ku mulai langkahkan kaki ini, arungi bumi dan bismillah. Nikmati indah karunia-Nya, alam semesta ini milik-Nya. Semua kan kembali kepada-Nya. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Inna sholati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Hadirin dan wal hadirat sidang salat maghrib yang insyaallah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala yang senantiasa memberikan kita nikmat keyakinan dan keimanan, sehingga pada kesempatan ini kita kembali hadir bersama-sama untuk melaksanakan salat maghrib secara berjamaah dan kemudian dilanjutkan dengan acara pengajian rutin ba'da maghrib. Salawat dan taslim kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga keselamatan dan kedamaian senantiasa tercurah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, para sahabat, para keluarga, dan kepada mereka yang senantiasa ihsan sampai saat ini mengikuti sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin dan wal hadirat, insyaallah pengajian kita malam ini akan diisi ceramah agama yang akan disampaikan oleh Bapak Al Ustaz Kiai Muda Usman Fatihah, S.Ag., dari Kabupaten Sengkang. Dan untuk mengefisienkan waktu, kepada Al Ustaz disilakan dengan hormat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ulil fadli wal kiram. Amma ba'du. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa antal musta'an, la haula wa la quwwata illa billah. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Hadirin sidang jamaah salat maghrib yang insya Allah dimuliakan dan dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Semoga kehadiran kita di tempat yang penuh berkah ini senantiasa menambah kualitas iman kita kepada Allah. Karena kita hidup untuk mencari ridha Allah. Hidup mencari ridha Allah, mati ingin mendapatkan ridha Allah, dan di akhirat terlebih lagi ingin mendapatkan ridha Allah. Oleh karena itu, Bapak dan Ibu, jikalau kita memiliki seorang anak yang ingin sekolah, jangan dulu tanya fasilitas sekolah yang akan ditempati oleh anak kita sekolah. Mabiasa uruntu narekko engka tomatoa natiwi anakna lao Sengkang tama pesantrengnge. Di antara orang tua banyak yang bertanya, "Akkoro asramana anana'e engka moga AC-na? Makessing moga kasoro'na? Mapaccing moga?" Yang pertama ditanya adalah fasilitas. Tetapi Bapak dan Ibu, tidak salah bertanya tentang fasilitas yang ada di dalam sekolah itu. Tetapi yang paling penting ditanyakan adalah siapa yang mengajar anak kita. Apakah yang mengajar anak kita itu adalah orang yang dekat dengan Allah atau tidak? Itu yang pertama ditanya. Nasaba mage? Karena anak kita tidak akan belajar di gedung yang mewah. tidak akan berguru pada fasilitas yang lengkap, tetapi dia akan berguru kepada guru yang dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga anak kita di samping dia pintar, juga dia benar, mendapatkan berkah ilmu. Kenapa? Karena gurunya adalah orang yang dekat dengan Allah. Di dalam Al-Quran, ketika Siti Maryam, Ibu, tissemua yasengnge Siti Maryam? Tissemua? Indo'na? Indo'na niga, Pak? Nabi Isa. Ketika mau dimasukkan kepada sekolah atau dicarikan guru untuk Siti Maryam, iyaro ambo'na Siti Maryam nafitte gurue. Nafitte guru, nafitte, nafitte, nafitte. Lalu dia menguji siapa di antara guru itu yang dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu bagaimana cara dia menguji? Setiap guru yang hadir pada saat itu disuruh untuk melempar pena ke sungai. Yassuro maddemperengngi polopenna ko salo'e. Dan semua guru itu semua penanya terbawa arus. Pada toni idi, Pak, narekko maddempekki aga-aga ko salo'e, namassolo salo'e, umumnya kita terbawa arus apa yang kita lempar itu. Tetapi ada satu guru yang penanya itu tidak terbawa oleh arus, tetapi melawan arus. Lalu dia melihat siapa guru itu. Ternyata guru itu adalah orang yang tahajudnya luar biasa, yang ibadahnya luar biasa, yang memang dekat dengan Allah. Akhirnya Siti Maryam diserahkan untuk dibina kepada orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ini yang pertama. Yang kedua, ri lalenna atuo-tuongetta de'siseng nawedding icapa-capa tassiddi rupa tau. Makkeda Nabitta, "Man ahana khamsatan, khasira khamsatan." Nigi-nigi to capai limae sewwa-sewwa, majeppunna rogiwi ri tujunna limae sewwa-sewwa. Yang pertama, "Manistakhaffa bil ulama'i khasirad din." Nanigi-nigi to cafa-cafai to fanritae, rogiwi agamana. Kira-kira, Pak, narekko ditanaiki, yekko meloki makkutana asogireng, umumnya di sekitar kita, apakah datang ke ulama atau datang ke dukun? Tega malewa ijokke, Pak? Ibu, tega biasa taruntu? Narekko meloi magguru asogireng tauwe, apakah datang ke ulama atau datang ke dukun? Hah? Tega kira-kira, Pak? Ya, umumnya ada yang mengatakan dukun, ada yang mengatakan ulama. Tetapi secara fakta dan kenyataan, kebanyakan umat malah mendatangi dukun. Padahal kalau ada persoalan, datang ke ulama. Nasaba sisala tu jawabanna. Contoh, pertanyaannya sama. Kira-kira aga wedding upake supaya sogika? Ibu, loki sogi, Ibu? Ibu, aga kira-kira upake naweddikka sogi? Yekko to panrita, maka jawabannya bersumber dari Al-Quran atau hadis. Yekko meloki sogi, makkeda Nabitta minimal ada tujuh jalannya. To panrita itane ye. Pertama, bersyukur. Tasyukkuruki engkae nawerekki Puang Allah Ta'ala natambaingekki, "La in syakartum la azidannakum." Yang kedua, salat duha. Yekko sanro kapang nulle de' dangka sempajang duha. Ya. Kalau ulama ditanya, salat duha yang kedua. Yang ketiga, birrul walidain. Narekko eloki menre dalletta, appedecekki ri to duae pajajiatta. Nasaba ridallahi fi ridal walidain, wa sukhtullahi fi sukhtil walidain. Ridhonya Allah terletak pada ridhonya orang tua, dan murkanya Allah itu terletak pada murkanya orang tua. Yang keempat, menikah. Jadi ero kalloloe pagatti-gattiki botting. Laleng dalle iya tu. Ya, laleng dalle. Engka to makkutana ko Nabitta, "Ya Rasulullah, mafeddika kasi. Aga wedding upake supaya tattamba-tamba dallekku?" Kata Rasulullah, "Bottinni." Akhirnya menikah. Setelah menikah, apa yang terjadi? Tambah miskin. Nasaba engkana yongkosoki. Jokkasi makkutana, "Purana botting, pede tattambai peddiku, aga si wedding upegau?" Makkeda Nabitta, "Bottingpi." Pak, bottingpi. Paganna dua. Jadi akhirnya napaganna dua. Kira-kira pako bangsata nengka petunjuk mappakoro, nulle makkeda ibu e, "Daeng, tarona mapeddi, yang penting aja namo abbene." Betul apa tidak, Ibu? Betul apa tidak? Main adega suarana. Ya. Setelah menikah kedua kalinya, tambah miskin. Nasaba mage genna'ni dua, nongkosoki. Jokkasi malapor, aga si wedding upegau pede tattambai mi peddiku e. Maka dijawab, "Pagennai tellu." Ya. Ditambah lagi tiga. Setelah tambah tiga, malah tambah miskin. Nasaba mage genna'ni tellu, yongkosoki. Jokkasi makkutana, "Aga si wedding upegau supaya sogika nasaba talliwa-liwani peddiku nasaba tattamba ongkosoe?" Dia mulai ragu dengan konsep menikah itu. Akhirnya jawaban yang terakhir, pagenna siseng eppa. Akhirnya dengan izin Allah, setelah cukup empat, ternyata, Pak, iyaro benena paccappurengnge macca majjai. Pintar menjahit, napagguru manengngi benena iyaro tellue. Akhirnya macca maneng majjai iya eppae. Berkembang usaha dengan menikah. Bagaimana, Pak? Sepakat? Hah? Makkedata sepakat, inokoki matu. Iya. Artinya apa? Bukan berarti bapak ini harus menambah. Ini sebuah kisah bahwa dengan menikah itu tambah jalur rezeki, tattamba dalle'e. Tapi bukan berarti idi orowanewe tappaloni tambai matu. Nasaba magai, jangan cuma lihat dari situnya, tetapi lihat tanggung jawabnya yang sangat besar. Lihat tanggung jawabnya yang sangat besar. Tulle moga passempajang. Ketika dia keluar rumahnya, tulle moga pagguri tutu auratna. Kenapa, Bapak dan Ibu? Ketika seorang wanita keluar dari rumahnya, lalu tidak menutup auratnya, membuka auratnya, dia keluar rumahnya, maka sepanjang perjalanan yang dilalui oleh istri itu, maka sepanjang perjalanan itu pula dia menyeret suaminya masuk ke dalam neraka. Maga tasiddi narekko dua. Jadi tanggung jawabnya yang sangat besar. Orang tua yang memiliki anak, seorang perempuan, makkunrai anatta, Pak, nessu ri bolae, jokka massikola, jokka makkulia, jokka pasae. Dia membuka auratnya keluar dari rumah. Bapaknya, ibunya tidak mengajarkan, de tona amparengngi. Massulara poncu anakna de naurusu'i. De nengka nafadangi anak, sampo-sampo ura'mu tue. Iya anak, ajilba-jilba ko messue. Kalau orang tua tidak mengajarkan dan tidak mendidik anaknya, maka sepanjang perjalanan yang dilalui oleh anak tersebut, maka juga sepanjang itu pula mengantarkan orang tuanya masuk ke dalam neraka. Ini adalah persoalan tanggung jawab. Yeko to panrita. Yang kelima jawabannya adalah setelah menikah, sedekah. Agafi istighfar, perbanyak istighfar. Yang selanjutnya, perbanyak salawat. Yeko to panrita itanai, makkoro jawabanna narekko meloki sogi. Tapi tacoba gare, Pak, narekko sanro tatanai. Sanro tatanai, aga jawabanna? Yekko meloki sogi, tatimpai matu tokota, teppikangi wae, ke matu wae mala, eppikangi ya. Padahal dena urissa makkeda aga nabaca ro na sanroe wettunna najappi-jappi ero. Akurang muaga iyarega jappi-jappi salah. Termasuk idi, Pak, biasai mappakkarawa. Engka ga biasa mappakkarawa koe? Eh? Niga biasa mappakkarawa? Tasoting cedde. Saya ya, saya mengkritisi yang mappakkarawa itu, bukan mappakkarawanya. Yang pertama adalah bacaan yang dibaca. Mestinya kita harus sudah mulai berdasar dengan syariat. Iye koloki majjapi-japi engka baca-baca tafuada, ambillah dari Al-Quran, ambillah dari hadis. Pak biasa tu idi baca-baca ogi. Arusu abiona Nabi Adam mancaji makkunrai. Dara siasifa sasifa tama ko ri sifa ri siwakku nawakkang Allah Ta'ala natajaka Nabi Muhammad, Ali makkarawa, Fatimah ikarawa, barakka la ilaha illallah, kun fayakun. Jaji si. Ali makkarawa, naiko mi karawai. Fatimah ikarawa, nacenya Fatimah ikarawa. Ataukah bahasa Jawa? Ewang-ewang kayu agung nyempulung maring dadaku, teko welas, teko asi, asi kersane Allah. Bahasa Jawana iyaro. Kenapa tidak ambil dari Al-Quran? "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhbibkumullah." Atau doa Nabi Adam, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna'a ala aini." Atau doa Nabi Daud. Silakan dari Al-Quran. Yang kedua, mabiasa narekko mappakarawa tauwe, Pak. Biasana carana yang umumnya saya lihat, nakkatenni jarinna orowanewe, nakkatenni to jarinna makkunraie, nainappa napasikarawa. Pertanyaannya, siapa yang paling berhak menyentuh sang istri? Siapa, Pak? Mestinya suami. Magi tosi ni di mappakkarawe, karawa benena tauwe. Coba gare bayangkan cedde. Magi ni di mappakkarawe, karawe benena tauwe, nappa pasikarawe. Yang seharusnya menyentuh sang istri itu adalah suaminya. Karena dia yang punya hak. Apa kata Nabi, seandainya saya diberikan pilihan untuk menyentuh perempuan ketimbang menyentuh bara api, maka saya akan memilih untuk menyentuh bara api. Tidak salah, Pak, tasibawangngi mappakkarawa tauwe, tapi tafagguruni baca-baca. Makkeda carana mappakkue iye tabaca-bacae, yekko tamaki matu idi tona hakkarawai matu beneta, nasaba idi punya hak. Yang ketiga, ada undangan yang beredar. Narekko meloi mappabotting tauwe, umumnya iyero meloi pabbotting ipenre akkoro undangangnge. Biasa ke tita makkoro, Pak? Biasa tita? Tegi monro. Ya. Kalau si calon mempelai ini antara laki-laki dan perempuan, wettunna melo mappoto, pura memanni kawing nappoto, there is no problem, tidak ada persoalan. Narekko pura menni akad nikah, nappa mappoto, siakkatenni lima, mala safeda, nappa sigandeng, ipoto. Lalu kemudian setengah lingkar. Isikessi-kessinna bapakna sigandeng koro setengah lingkar, ipenre. Nasaba iyaro melo rissa makkeda juga mappabotting. Tapi kalau itu dilakukan sebelum akad nikah, maka tentu persentuhannya itu memulai dengan sesuatu yang tidak suci. Padahal menikah itu adalah sesuatu hal yang suci. Nah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, narekko sanro yonroi makkutana, narekko loko sogi, alako sima-sima, gattungngi, fake toi sima-simae. Padahal memakai jimat saja sudah diharamkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, narekko engka jima-jima patafake, lega manenni. Ya, saya pernah mengumpulkan itu jimat-jimat. Ada beberapa dari orang yang sakit, saya kumpulkan itu jimat. Dan apa isinya? Ada yang saya buka isinya Al-Quran, tetapi ditulis dengan darah. Bayangkan ini. Darah dipakai menulis Al-Quran. Engka to oki akurang ipasibalikang okina. Engka to sima-sima cennya barisi'na nalengngi. Bukankah merubah baris berarti merubah arti dari Al-Quran? Engka to sima-sima aga lalenna, karoma. Ya, karoma lise'na. Jadi banyak macamnya, Bapak dan Ibu. Aja nappa koro tafake. Apa pale yang dipakai? Ello doanni. Perbanyak doa. Inilah perbedaan ketika orang mendatangi ulama dengan bukan yang ulama. Jadi yang pertama kata Nabi, "Man istakhaffa bil ulama'i khasirat din." Nigi-nigi to capa-capa to panritae, rogiwi agamana, rogiwi. Bahkan kata Rasulullah, "Sayati zamanun ala ummati yafirruna minal ulama." Engka tu matu sewa wettu ummakku, nasa Nabitta, yafirruna minal ulama, lari dari ulama, jauh dari ulama. De'na galo maddepperi to panritae, de'na galo makkutana, nalebbirani tai jokka sanroe. Woni tauwe magguru yasengnge fikhi. Cani magguru majjenne, cara-cara massempajang, ciani. Apa akibatnya? Makkeda Nabitta, "Fayabtalihimullahu bisalasi baliyatin." Narekko mabelani umma'e pole ri to panritae, maka akan diberikan tiga musibah. Yang pertama, yarfa'illahul barakata min kasbihim. Nakkani Puang Allah Ta'ala barakkae pole ri jama-jamanna. De'niga barakkae. Makanya, Pak, yekko engka rijama, yang pertama ditanya, engka muiga riona Puang Allah Ta'ala. Ibu, narekko engka jama-jama tajama, na de'gaga riona Puang Allah Ta'ala, berapapun besarnya gajimu, salewi ero. Tinggalkan itu. Tetapi berapapun kecil gajimu, kalau di situ ada ridho Allah, maka kerjakanlah, karena sekalipun kecil, di situ ada berkah Allah. Ananatta, Pak, lolongeng jama-jamang. Umumnya orang tua apanya yang ditanyakan, Pak? Purani makkuliah anatta, lolongeng jama-jamang. Aganna tatanengeng mammula, Pak? Aganna? Siaga gajimmu? Weh, sukkuru nana, siaga gajimmu majjama koro? Padahal bukan gaji yang pertama ditanya. Gaji itu persoalan sekian, tetapi yang ditanya adalah, "Eh, anak, kira-kira ri lalenna iyatu jama-jamatta engka moga riona Puang Allah Ta'ala iyarega na de'? Maddarekki na, daretta moga tajama?" Cennya toga dare'na tauwe tangakui. Iyena manci pagawaki, cennya toga karena sogokami nayakkako. Engka moga riona Puang Allah Ta'ala iyarega na de'? Iyana mabbaluki, malempu moki ga? De' toga na to saro nasaba balle-ballemi. Engka moga riona Puang Allah Ta'ala. Inilah yang paling penting yang menjadi tujuan hidup manusia adalah ridhonya Allah. Makkotoro narekko engka maddute anatta, Pak. Yekko engka maddute anatta, ajasana tappa oto agamo naola matu. Bola agamo naonroi anakku. Siagamo gajinna tu manettuku e. Tapi yang ditanya, "Wahai pemuda, kalau saya terima lamaranmu, mampukah kamu membawa anak saya kepada ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala?" Tidak penting bahwa kamu membawa anak saya di tempat yang indah, rumah yang mewah, kendaraan yang mengkilap, gaji yang begitu besar, tetapi yang paling penting dari itu semua adalah mampukah kamu membawanya pada ridho Allah, karena hidup harus mencari ridho Allah. Itu yang penting. Hadirin yang dimuliakan Allah, ini yang pertama. Yang kedua, maka Nabitta, "Man istakhaffa bil umara'i khasirat dunya." Nigi-nigi to cafa-cafai tau mapparentae, khasirat dunya, rogiwi linona. Jadi, Pak, de' tu nawedding cafa-cafa to mapparentata. Ya. Icafa-cafa to mapparentae, nasa Nabitta, rogi linoe. Ya, umumnya kita yang punya urusan dengan pemerintah. Pengusaha loki mello ising. Tacafa-cafa to mapparentata, maressa tu. Makanya kata Nabi, aja tacafa-cafa to mapparentae, bara aja narogi linota. Tetapi yang ingin jabatannya tinggi, jangan lidah kita basah untuk memuji yang di atas, tetapi kaki kita tumpul untuk menginjak-injak yang di bawah. Nasaba meloki menre jabatangnge. Biasa tu engka tau mareppe ko punggawae, de' napaja tuli mabbici. Manu tu ye, manu tu ye, manu tu ye. Padahal alena mi melo manyameng. Jangan lidah kita mudah memuji yang di atas, tetapi kaki kita tumpul di bawah dengan menginjak teman di bawah. Jangan seperti itu. Tetapi kalau ingin jabatanmu tinggi, maka setiap kali masuk kantor, setiap kali masuk ke dalam ruangan, maka baca, "Masya Allah, la quwata illa billah." Iyena, Pak, tafake narekko meloki timpai tokota, bismillah, masya Allah, la quwata illa billah. Sebuah konsep menyerahkan sesuatunya kepada Allah. Hadirin yang dimuliakan Allah, ini yang kedua. Yang ketiga, kata Nabi, "Manistakhaffa bil jirani khasiral manafi." Nigi-nigi to cafa-cafai bali bolana, rogiwi ri tujunna manfaat di tengah-tengah masyarakat. Aja tasisala mabbali bola. Kira-kira, Pak, biasa ki runtu to sisala mabbali bola? Ibu, biasa ki runtu to sisala mabbali bola? Biasa. Tega si monro. Ya. De to gaga, de gaga, de gaga. Ya, koro Pak Haji majjallo monri gare. Desa kada niga najallo. Aja tasisala, Pak. Bayangkan ketika Muawiyah bin Jundub itu bertanya kepada Nabi, "Ya Rasulullah, ma haqqul jari ala jari?" Surona Puang Allah Ta'ala, aga haknya tetangga kepada tetangganya? Maka Nabi menjawab yang pertama, "In marida uttahu," narekko malasa-lasa bali bolata, celle-cellengi. Jadi, Pak, ko malasa bali bolata, nasa Nabitta, celle-cellengiwi. Yekko tacellengiwi, orang yang diterima doanya, kata Nabi, adalah orang yang sakit dan sabar dengan sakitnya, dan orang yang mengunjungi orang sakit. Jadi, narekko jokkaki mita to malasa, suro to malasa mello doangiki, nennia idi mello doangi to malasae. Karena keduanya diterima doanya. Yang kedua, mitaki to malasa, aja namettaki monro. Nasaba mage melo istirahat to malasae. Pak, biasa to tu nero maccarita lettu tangnga benni. Tattamba lasanna tauwe. Yang ketiga, selalu berikan semangat. Aga lasatta, Fung Aji? Nakennaka kasi paru-paru basah. Oh, de'na marigaga. La tegana to foso nulle larie. Padahal de gaga to foso mulle lari. Tapi berikan semangat. Ah, de'na marigaga. Berapa banyak orang yang sakit sembuh karena Allah. Dan yang namanya mati tidak harus menunggu sakit. Yang namanya mati tidak harus menunggu yang namanya usia tua, tetapi mati adalah siapa yang sudah ditetapkan waktunya oleh Allah. Aja tafabbettori, aga lasata, Pak, ginjal. Weh, makola dattu lasana neneku namate. Tatambaini lasana. In marida uttahu, narekko malasa celle-cellengi. Yang kedua, wa in mata syayyattahu, narekko mate tantarai. Bayangkangngi, batena agamae matoroi assihubungatta padatta mabbali bola. Narekko mate antarai. Di samping pahalanya memang luar biasa. Siapa yang menyalatkan jenazah lalu mengantarkan ke kuburan, maka mendapatkan pahala dua kirat. Tapi siapa yang hanya menyalatkan tanpa mengantarkan ke kuburan, maka mendapatkan satu kirat. Lalu sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, bagaimana kami tahu yang namanya satu kirat?" Maka Nabi menjawab, "Satu kirat itu sama dengan sebesar gunung Uhud." Luar biasa pahalanya. Yang ketiga, wa inistaqrada aqradtahu, narekko minrengi pabbali bolata tafinrengi. Agi-agi ninreng tafinrengi. Minrengi motoro tafinrengi. Minrengi dui tafinrengi. Minrengi bare tafinrengi. Cuma idi to minreng yang ngerti tokki. Pak, biasa to engka to minreng, nallufe inrenna. Biasa teruntu to mappakoro, Pak. Bahkan ada yang terjadi, yolofi macai to risingae, naiya to massingae. Biasa ladde ga teruntu to mappakoro e. Tega si monro. Yolofi macai to risingae. To massingae, orang yang punya hutang jauh lebih duluan marah ketimbang yang punya uang. Inilah sebenarnya kenapa timbul praktek riba. Nasaba idi to minrengnge detto tamangerti. Jancinna tanggal 20, jokkani singai, naccubuakki. Ini kan banyak yang terjadi. Siabbuni malolesu, camofi malaki. Padahal wettunna engka minreng kanja'na adanna, "Wei Fung Aji, tatolokka. Rekko de tatolokka, manrasaka." Coba. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Jadi narekko minrengi, tafinrengi. Cuma yang meminjam harus mengerti. Yang keempat, wa in asabahu khairun hanna'nahu. Narekko lolongengngi deceng, elo doangngi salama. Alhamdulillah, Puang, melli oto bali bolaku, tapassalamai, Puang, napake ri decengnge. Alhamdulillah, Puang, jaji anakna bali bolaku. Puang, tennapodo mancaji anak soleh. Selalu mendoakan ketika tetangganya mendapatkan kebaikan. Wa in asabathu musibah asaitahu, tapi narekko lolongengngi musibah, maka hiburlah dia. Wala tarfa'u bina'aka fauqa bina'ihi fatasuddu alaihi rih. Aja lalo tapatanrewi bangunatta malebihi bangunan tetanggamu sampai menghalangi angin masuk ke rumah tetanggamu. Wah, naccangi patanrei bangunangnge Nabitta malebihi bangunanna bali bolae, sehingga yaccang angingnge tama ri bolana bali bolata. Coba bayangkan ini. Wala tusihi birihin kidirika illa an takrika lahu minha. Nennia aja lalo tapeddiriwi bali bolata nasaba bau-baunna nasu-nasutta, Ibu. Napasakki Nabitta, aja lalo tapeddiri ati bali bolata nasaba aga? Bau-baunna nasu-nasutta. Kecuali narekko engka akkattata melo pawerengngi sesa. Ya. Katu kissana ero nasaba sisala mabbali bola, gangkanna jokka pasae melli bale, bale loppo nelli. Makkeda pabbalu balewe, "Tadokko ibu baleta sajana, loka piccangi. Loka mappita-pitangi ko bali bolae." Makkeda, "Bali loppo wellihe." Gangkanna mappamula pasae lettu bolana, naicca balena nappita-pitangi. Bettuanna ita kahe, bale loppo wanre matu. Nasaba mage, melo peddiri ati bali bolana. Sisenna manre wenni, iyaro bali bolana nasaba to makessing, nafattekkangengngi manu, engkani bettena, engkani nasunna, engkani fangganna, engkani falekkona. Anak tirengngi bali bolae. Makkeda anakna, "Tabe pung, kekesi pabberena tomatoakke, alhamdulillah, mega ladde manu nalli onna e ko pasae, mega to nasunna-sunna, engkani natirekki." Pas natimpang manue, nitana bettena, nitana nasunna, nitana nasu falekkona, langsung marenna. Ya. Langsung marenna. Magi na marenna, Pak? Nasaba alena melo peddirengngi ati bali bolana, nasaba bale loppo nelli, ternyata lewapi kanja'na nasu-nasunna bali bolae, jadi mapeddi atiwi. Padahal seandainya dia bersyukur, alhamdulillah, wi kanja'na pale. Iya melli bale, alhamdulillah manreka bale, bali bolaku melli manu, natirekka, taroni utiretto bale, agar semuanya saling menyatu, lunra'na narekko makkoro carata. Narekko to makessing mabbali bola, tapi narekko to sisala ajana. Iyamitu namalaku barang, engkamitu napake-pake. Fura-fura mitu jokka anu, magguru, magguru, mega toha. Iya. Nah, hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ini yang ketiga, man istakhaffa bil jirani khasiral manafi. Yang keempat, kata Nabi, man istakhaffa bil aqribai khasiral mawaddah. Nigi-nigi to cafa-cafai keluargana, nacafai amorena, nacafa-cafa sappisenna, nacafa-cafai keluargana, khasiral mawaddah, maka dia rugi dalam kasih sayang. Maressa pappeneddita, Pak, narekko sisala-salaki massikeluarga. Berapa banyak orang saat ini, Pak, sisala gara-gara waramparang. Di dalam sebuah riwayat dikatakan, wettunna Nabi Isa di dalam surga, dia menemukan dua orang yang lagi bercerita. Makkedai iyaro nae penduduk surga, "Wahai Nabi Isa, weddigga tellori Puang Allah Ta'ala bara naukkai jendelana suruga. Maeloka mitai aga napego anak-anakku, eppo-eppoku maddimonri." Maka dibukalah jendela surga. Orang yang pertama cellengi mitai anak eppona ri yawana ye linoe, lalu dia tersenyum. Adapun orang yang kedua melihat anak cucunya, dia menangis. Lalu bertanya Nabi Isa, "Apa yang menyebabkan kamu tertawa dan apa yang menyebabkan kamu menangis?" Kata orang yang tertawa, "Alhamdulillah, wettunna ko lino, de'na siaga waramparang usalengengngi anak-anakku. Tetapi saya selalu mengarahkan mereka kepada pendidikan agama, sehingga upassikola agama, upattuntu paddissengeng agama. Betul, sedikit harta yang saya tinggalkan, tetapi saya tersenyum nasaba de'gaga sisala-sala pada massilessureng. Bahkan sibantu-bantui. Nita pada makkunrenna mapari, we, maddeppungengngi, nabantui pada makkunrenna. Nite kakana mapari, sibantu-bantu si anri sibakakai, bantui kakana. Dia tersenyum melihat itu. Adapun orang yang kedua, Dia menangis nasaba mage, wettunna ko lino. Siabbu mappallaung dengan harapan anak cucunya tidak lagi siabbu mappallaung. Anak cucunya tidak lagi repot dalam bekerja, nasaba mage, mega na usalengangi. Tetapi apa yang terjadi? Yetonaro nassabari nasisala-sala pada massilessureng. Nasibangkungi, nasiwatangi, na de' nasiwada pada-pada alena. Nasaba mage, waramparang maega usalengangi, ternyata itu yang menyebabkan perselisihan di antara mereka. Nauzubillahi min zalik. Yang terakhir, man istakhaffa bi ahlihi khasira thaibal ma'isyah. Na nigi-nigi tau cafa-cafai keluargana, cafa-cafai benena, cafa-cafai lakkainna, khasiral thaibal ma'isyah, maka akan rugi dalam kehidupan sehari-harinya. Jadi, Pak, aja tacafa-cafai beneta. Ibu, oh Ibu, oh Ibu, itu natinro. Aja tacafa-cafai lakkaitta. Biasa ladde tongka to nacafa-cafa, "Ya apa ji ana sambu anakku, akku mi yawana pajjallokku monro." Woh, woh, woh. Cafa-cafana. Iye ko makkadaka aloi, aloi jokka. Iye ko makkadaka loreko, loresi kasi. Temmakkada tengnga benni, "Bapak, jokka ko melling kappake," jokka, wi, akku yawana pajjallona gare, wi, cafana makkunraie. Insya Allah de to gaga, de gaga. Betul, Pak, de gaga? Betul tidak ada? De gaga makkada betul. Ya. Aja tacafa-cafai. Itulah sebabnya pernikahan itu dalam Al-Quran dikatakan mitsaqan ghaliza, ikatan yang sangat suci. Lalu bagaimana ikatan itu agar kuat? Maka kata Nabi ada tiga hal. Yang pertama ada namanya sakinah, yang kedua mawaddah, yang ketiga amanah. Apa itu sakinah? Yang dimaksud sakinah adalah cinta. Dan umumnya yang namanya cinta melihat pada fisik. Cantik benewe, magaretta lakkaiye, sakinah. Tetapi yang namanya sakinah ada batasnya. Siapa yang menikah karena cantik, cantik itu ada batasnya. Ibu-ibu yang hadir, dua nabawa isitta tallo yolo. Kira-kira pede mofi ga nasoti pajjamai? Makkada pajjamai soti ka lo kaccawa, de' niga sikku dua. Pasti tidak mau. Betul apa tidak, Ibu? Jadi kalau orang menikah hanya karena cantik, cantik itu terbatas. Berarti cintanya terbatas. Tetapi kalaupun cinta itu habis, maka yang kedua adalah mawaddah. Apa itu mawaddah? Kasih sayang. Coba, Pak, biasa gi runtu tau umuru 80, 70 tahun, we, sipammase-mase sibawa lapong lakke, lapong bene. Biasa ki runtu, Pak. Sigande-gande lo mabbere jama. Subui, lesu pole mabbere jama, siakkatenni-katenni lima, padahal makkisi buku manenni. Wih, nyamenna irita tauwe. Ya. Itu namanya mawaddah, kasih sayang. Bukan lagi cinta terhadap penampilan, bukan lagi cinta terhadap fisik, tetapi terlebih pada kasih sayangnya. Fede macue, fede merekat itu. Tetapi ini pun bisa habis. Nasaba mega tau macuani benena nasalai. Nah, Ibu, biasa ki runtu makkaro. Wah, macuani kasi nasalai ini, nasoro-soro lofi ni. Padahal ettana berjuang. Maka kalaupun mawaddah itu habis, maka yang ketiga adalah amanah. Apa itu amanah? Tanggung jawab. Coba, Pak, dulu ketika Bapak melamar, taddutei beneta, seorang ayah rela menyerahkan anaknya kepada seorang laki-laki yang baru saja dikenalnya. Baru saja dikenalnya, fole Pangkajenne nalo Sengkang madduta, silalona irissa makkada fole Pangkajenne, jamaah safari. Irissami makkada passafari naitarima, yang baru saja dikenal. Tetapi toh ternyata kenapa orang tua rela menyerahkan anaknya kepada orang yang baru saja mereka kenal? Karena orang tua itu yakin bahwa ketika anaknya diserahkan kepada dirimu, maka dia merasa aman ketika berada di sampingmu. Itu namanya amanah. Ini riaseng amanah. Makanya suami itu, Pak, singkatan dari surga abadi milik istri. Makkoro nyamenna. Surga abadi milik istri. Iye tosi yasengnge istri, Ibu, istana tempat istirahat suami. Maka tana manyameng. Jadi narekko lesu lakkaitta, aja mutili mannoko. Nasaba engka to makkunrai nokoni cia faja. Biasa ke runtu, Pak. Koni boleh kafang? Deke Pak Haji makkada biasa. Ya, pissangi metu ko benena ro. Coba. Nah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, pada kesimpulannya adalah, de' nawedding ricapa-capa tauwe. Bahkan kata Umar bin Khattab, "Innallaha katamal auliya'a fima bainan nas." Majeppunna Puang Allah Ta'ala, katamal auliya'a, nasubbui wallinna ri tengngana to egae. Magi nasubbui? Nasaba de' nawedding ricapa-capa tauwe. Kammanengka to makalalle pakeanna taita, de' namakessing penampilanna taita, lalu kemudian engkau ejek. Jangan sampai orang yang diejek itu adalah salah satu di antara walinya Allah. Wallinna maneng Puang Allah Ta'ala. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Yang kedua, hidup di dunia di samping memperbanyak amal juga mengurangi dosa. Ibu, famegai amalata, kurangi dosata. Ibu-ibu yang sudah puasa tanggal 10 Muharram, alhamdulillah, ada jaminan dari hadis Nabi. Siapa yang berpuasa tanggal 10 Muharram, maka diampuni dosanya 1 tahun yang lalu dan 1 tahun yang akan datang. Alhamdulillah. Ya. Makkeda ibu e tolona tu pole maggosip. Nasaba yaddampengenni. Tetapi ingat, ada orang yang tidak diampuni dosanya oleh Allah. Yang pertama, "Innallaha la yaghfiru ayyushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha." De' naddampengi dosana Puang Allah Ta'ala, dosa niga? Dosana tau mappadduae. Namo mappuasaki 10 Muharram, iye ko mappaddua mopi, tuli engka mopi boco-bocota ko bolata de' tabbiangi. Tuli engka mopi anak mallajatta tuli tapercaya, de' naddampengi Puang Allah Ta'ala dosata. Kenapa? Musyrik. Yang kedua, dosa yang berkaitan dengan manusia belum diampuni oleh Allah kecuali datang kepada orang tersebut dan minta maaf. Contoh ibu-ibu, biasa ki maggosip, Ibu? Ibu, biasa ki maggosip? Biasa. Idi burane biasa to? Biasa maneng. Sekalipun puasa 10 Muharram, tapi sininna to fure icarita ja'na, iya pariaddampengi dosata, jokkapi mello addampeng ri to fure icarita. Yang kedua, narekko engka gaganna te fura yala, tidak cukup hanya sekedar puasa 10 Muharram lalu diampuni dosanya, puasa Arafah lalu diampuni dosanya, tidak. Tapi iya pariaddampengi dosata, narekko engka gaganna tauwe yala, ipalesupi nainappa mello addampeng. Pung Aji, iya tu pura male sandalatta. Kebetulan kasi sandalatta, seppini na de' tona wisseng makkeda tega lao. Wello kasi ninnawatta taddampengekka, yekko farellui, meloka selleiwi sandala aga tafoji Pung Aji. Ah, iyaro cocok. Naddampengi dosata, yekko makkeda sellengeng memenna, sellewi. Ibi narekko makkeda, iye, iye tu fale pura wetala waddampengenni, waddampengeng toni dosata aja natafalesui, berarti kita sudah lepas. Tapi selama tidak datang minta maaf dan selama tidak mengembalikan hak-hak orang yang telah diambil, maka justru dosa yang ada tetap kita pertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Billahi taufiq wa sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin dan wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, demikianlah ceramah agama yang telah disampaikan oleh Bapak Al Ustaz Kiai Muda Usman Pateha, S.H.I. dari Sengkang, Kabupaten Wajo. Semoga apa yang telah disampaikan oleh Bapak Al Ustaz bermanfaat untuk meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kepada Al Ustaz disampaikan terima kasih atas waktu dan ilmu yang bermanfaat. Selanjutnya, undangan pengajian dari masjid dalam Kota Pangkajene, dari Masjid Al-Muhajirin yang akan melaksanakan pengajian pada malam Ahad dengan penceramah Haji Kamaruddin Sa'na, S.Ag., dari Kabupaten Wajo. Selanjutnya, dari Masjid Nurul Jihad Wala pada malam Selasa tanggal 24 November 2014, penceramah Ustaz Kamaruddin Sa'na. Yang ketiga, pengajian dari Masjid Kuba Pangkajene pada malam Rabu tanggal 25 November 2014, penceramah Al Ustaz Rahmat LC dari Bendoro, dan undangan pengajian dari Masjid Al Abrar pada malam Kamis tanggal 26 November 2014, penceramah Ustaz Haji Husain Malik dari Belawa. Selanjutnya, kepada jemaah yang menemukan kunci mobil, tadi siang tercecer sebuah kunci mobil, dan barang siapa yang menemukan harap disampaikan atau dikembalikan ke pengurus Yayasan Masjid Raya Pangkajene. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan nilai ibadah kepada kita sekalian yang duduk di majelis yang mulia ini. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.